Wenn csv éierlech gewiescht wier, dann hätt se virun de Wahlen de Wieler gesot, Mir hate lo 20 Joer Héichkonjunktur, mir haten 20 Joer, wou et hei am Land geboomt huet, 20 Joer, wou mer Plus-valuë kritt hunn, 20 Joer ass d'Geld nëmmen esou an d'Staatskeess era gereent komm, 20 Joer hate mer CSV-Finanzministeren an um Schluss vun deenen 20 Joer ass kee Rouden a kee Wäisse méi an der Keess. An trotzdeem ass csv mat engem Wahlslogan an d'Wahle gaang, Mir soen, wat Saach ass, elo, net no de Wahlen. Dat war de Slogan, deen csv virun de Wahle queesch duerch d'Land affichéiert huet. Mir soe wat Saach ass, elo, net no de Wahlen. Et muss een näidvoll agestoen, Här President, datt dee Slogan gegraff huet. Leit hunn et gegleeft. Leit hunn et gegleeft, mee an der Zwëschenzäit weess awer och jiddereen, datt Lëtzebuerg nach ni esou belunn ginn ass wéi virun de leschte Wahlen. Well obschonns d'Finanzsituatioun virun de Wahle bekannt war, huet csv de Leit net gesot, wat Saach ass.